Meusubuk rakaat. Karena meusubuk na dua. Na meusubuk Fatihah, na meusubuk rakaat. Inoe meusubuk Fatihah. Makna meusubuk Fatihah, lheueh geutakbiratul ihram makmum, geurukuk teungku imum. Hana zameun nyang lheueh Fatihah lheueh takbir makmum. Meunyoe meusubuk rakaat, hana meuteumeung rakaat phon. Bak rakaat keudua, keulhèe, keupeuet geuikot imum. Jadi inoe meusubuk Fatihah. Begitu geutakbiratul ihram geurukuk teungku imum. Nyan rakaat geukira Fatihah hana wajéb. Meunyoe meusubuk rakaat, wajéb Fatihah. Hai rakaat peurtama hana meurumpok. Geurumpok imum rakaat keudua, tapi na zameun lheueh takbiratul ihram makmum, gohlom geurukuk imum, lheueh baca Fatihah, atau han lheueh mandum, lheueh ladôm. Nyang keujeuet, geutanyoe meunyoe taikot imum kon bak phon geudong, nyan bèk meulaloe ngon sunat. Lheueh takbir langsong bis meu-au bèk. Karena meunyoe tameulaloe ngon sunat, óh geurukuk imum han jeuet rukuk aju. Payah dong siat teuk zameun nyang ka tapakèk keu sunat, lanjutkan Fatihah. Nyan hana peugah lé. Muphom ka keutan nyoe. Ubé jeuet tapeugah mandum. Ma'a basmalatin. Fatihah jadi rukun dalam seumayang, baik peureulèe ataupun sunat. Na pikiran nyoe seumayang sunat, sunat baca Fatihah. Keunong paleuet. Pakon geukait? Karena di sini ada perbedaan antar mazhab. Na mazhab nyang hana wajéb. Na saboh keumuskilan. Geutanyoe seumayang deungon ureueng nyang iktikeuet gobnyan hana wajéb baca basmalah. Peue huköm tanyoe ikot imum? Saboh surah cit hana ibaca. Saboh surah teuk kemungkinan keunan dibaca, karena hana meusambong antara ra takbir dengan alhamdulillah. Sehingga na alumni geutanyoe nyang jak ba jamaah umrah hana geuikot lé imum Masjidil Haram dan Masjid Nabawi. Geupeugét jamaah keudroe. Nyan leubeh aula, cuma payah beuleueh. Diseumayang awaknyan ilée, meuhan ilée teuh. Ya, teungoh seumayang awaknyan, tapeugét jamaah laén, lanjut. Dan kecuali taiktikeuet hana taikot, dan dalam segi hukum pun makruh. Teungoh na jamaah, tapeugét jamaah laén. Makruh. Makruh min haitsu jamaah, tidak ada pahala jamaah. Rugoe hai mantong. Meunyoe jameun, salah sidroe ulama di Samalanga Ketika awai jih hantom ikot cit. Cuma hana ramé. Karena jameun hana umrah lagée jinoe, haji. Haji hana ramé-ramé that jameun. Geujak teulat bacut, geuseumayang sabe keudroe. Nyan leubeh gét. Untuk sah ikot, teubeuntur bacut, teukeudi na ikheun hana diiktikeuet wajéb. Nyan sikalon that. Nam boh. Teukeudi na ikheun. Karena awaknyan basmalah nyan kan salah satu ayat Fatihah kan hana iktikeuet wajéb, jeuet taikot. Na lom, guruk lom nyang keuh jeuet hinan peureulée beupanyang dabeuet lawan matan takrib ngon Safinatun Najah, kon Salamah. Tanyoe ikot imum dua peundapat. Nyang muktamad beusah seumayang imum meunurot makmum. Saboh peundapat teuk asai sah keudroe geuh ka jeuet. Nyan imum nyang kon Syafi'i hana geubaca basmalah, keudroe geuh sah. Sah ikot. Na geubaca, hana geuiktikeuet wajéb. Sah ikot bak peundapat nyang keudua. Nyang bék talahok meusambong ra deungon al. Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hana ruang untuk baca bismillah. Hana fathah sin dhan. Meunyoe na meuleueng kadar lôt basmalah, itanyoe karena imum, tapi ingat, dua masjid yang boleh, Nabawi dan Masjidil Haram, nyan imum malém peuet mazhab, dai teupeue na Syafi'iyah likot dibaca, walaupun hana dijihar. Kiban? Bak nyang sah ikot, sah ikot jamaah. Cit na meurumpok fadilah-fadilah jamaah. Bék meukruh. Asai meukaleueng ngon meukruh min haitsu jamaah, nyan ingat kait. Bék meuulang lé surah. Hana seu'ung rupiah. Nam phom. Makmum hana seu'on kupiah. Nyan meukruh pribadi, bukan meukruh min haitsu jamaah. Geutanyoe nyang laén na phala. Gobnyan pun na phala. Kan nyan? Hana kupiah. Beuseumayang berjamaah. Na phala cit. Karena meukruh peuhah ulée dalam seumayang, kon min haitsu jamaah. Min haitsu pribadi masing-masing. Dan segala tasydid nyang sering tuwoe bak iyyaka. Na cit ladôm iyyaka peurtama deuh, iyyaka keudua ka phui. Nyoe deungoe, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Tasydid nyang keudua. Entah. Oh, imum chik geuh nyan. Bah imum chik geuh. Tasydid ubena nyan di dalam meudum boh ka lheueh geubileueng. Geutanyoe hana tugaih bileueng, tugaih baca beureuh. Riayah huruf. Nyan keupeue wa makharijiha lom na beda, eh? Meunyoe dal deungon zal nyan makhraj, peue diri huruf. Jim ngon ha. Tapeugah laén-laén laju. Meunyoe makhraj, ataf tafsir. Meukeusud peulihara huruf, peulihara makhraj. Makhraj nyang lam reukueng, nyang bak bibi, Ba bak pipi, bak teumpat droe. Maka antara dhad dengan dha harus jelas, harus terpisah. Bak teumpat dha, dha bék dha, bak teumpat dha bék dha. Muwalat antara kalimah u ayat. Beumeuiring antara satu kalimah dengan kalimah yang lain. Bék alhamdu, ka i lé. Lillah. Nyang peuroh lom, watée taseumayang meururu. Rabbil alamin. Jadi, antara kalimah meuiring, antara ayat ngon ayat pun meuiring. Oleh karena demikian, geusyarat beumeuiring kalimah ayat Fatihah, mengulangi ia seseorang dengan berselang zikir ajnabi. Kon ureuëng mantong ajnabi. Zikir ajnabi. Nyang kon ya ukeue eunteuk. Meunyoe amin, nyan hana ajnabi, na sangkot paut dengan Al-Fatihah. Nyan zikir laén. Ar-Rahmanir Rahim. La ilaha illallah. Nyan payah ulang. Ék na taulang peumandum. Nyoe ka mulia ngon alé mualat. Payah ulang mandum. Bersin. Bersin teungoh tabaca Fatihah. Alhamdulillah. Nyan bék tapike karena Fatihah pun alhamdulillah, nyan hana ajnabi. Ajnabi cit hai meunikah dua. La bita'minin. Hana puntông mualat berselang dengan baca amin. Takmin, baca amin. Dan sujud. Nyan ka kurang. Rukun lom, ya. Na puntông lom. Teungoh tabaca Fatihah, tasujud. Imum. Imum geubaca ayat sajadah. Geutanyoe teungoh tabaca Fatihah. Taikot imum bak sujud tilawah. Beudôh sambông lom Fatihah. Meunyoe bak sidroe ureuëng hana meurumpok surah. Soe jeuet surah. Sidroe ureuëng geubaca Fatihah geusujud. Sijuta bayeue. Jadi, hana jeuet keu muqtadi nyan. Na meuho kah? Bunoe imum geusujud tilawah, makmum rukuk, kon sengaja hana jiteupeue. Hanjeuet keu muqtadi bagi sujud sahwi. Hana leubeh buet, cuma awai. Nyoe imum hana geurukuk lom. Imum geusujud tilawah, awai, hana buku. Berarti awai geubeudôh. Imum geujak baca surat, nyang kalon, geutanyoe peue tapeulaku nyan. Meunyoe ta-iktidai, ka dua. Nyoe kan? Bunoe kan dua hanjeuet. Imum mantong geudong, geutanyoe ka dua, rukuk dan iktidai. Berarti, nah, ka hana teutuot lom. Kan nyoe keujadian, nyoe untuk ilmiah enteuk. Berarti nyang gét, bék tabeudôh-beudôh lé ju geutanyoe. Nyoe ka tateupeue. Nyoe hana tateupeue. Tanda jih kan sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, geulanjutkan surat. Keempat sujud. Nyang meunyoe sidroe teuh mumang teuh. Doa li qiraati imamin. Berdoa karena qiraah imam. Dalam Al-Quran geusunatkan saat meurumpok ayat Ar-Rahman, lakée rahmat. Saat meurumpok ayat azab, berlindung daripada azab. Nyang baca ayat imum. Geutanyoe teungoh tabaca Fatihah, tabaca doa. Hana ruku. Nyang biasa pat roh. Watée keujadian baru. Fayu'adzibuhullahul adzabal akbar. Sunat baca, "Rabbi a'idzni an adzabik." Hai Po lôn, lindungi oleh Droeneuh akan lôn dari siksaan Droeneuh. Teungoh baca Fatihah, imum ka trok keunan. Hana peue-peue. Nyang contoh mantong, laén le that, hana cit lôn ingat. Peue surat tu? Na lam Quran. Lalu nyan saboh teuk, nyang bak ujong surat. Was, nyang kon, nyang ayat sajadah, nyang na doa. Watée seumayang tu, baca surat nyan. Dan tabuka até imum. Imum ka muwot-wot. Ha, tuho lé ayat. Na, nyan na syarat geuiem ilée, meunyoe gohlom geuiem hanjeuet. Imum han geutuho lé baca, meunyoe gohlom geupiôh hanjeuet. Tabaca na geutuho sambong ayat ka muwot-wot bunoe. Teungoh tabaca Fatihah tanyoe. Ya, tabuka ayat untuk teungku imum, na geutuho sambong, nyan hana putôh mualat. Dan puntông lom mualat, nyoe ka puntông teuma na. Nyan ban kitab tiga saho taju. Ayat Quran lagée nyan cit. Gohlom habéh ayat nyan ka tajoh laén, maka jeuet barangkaho tafsir ayat Quran. Nyoe puntông lom dengan diam yang lama, bék panjang. Na panjang dia. Hai treb. Pane panjang, diam nyang panjang. Lagée meutuléh di tanyoe. Treb dengan hana uzur. Fathu geuboh makna inoe talqin ayat. Jadi, meunyoe mantong geuulang-ulang, hanjeuet lah. Meunyoe tabuka teungoh krek-krok teungku imum gohlom geuiem, nyan puntông mualat Fatihah. Jadi, dua boh kait. Tawaqqufihi wa sukutihi. Ka geupiôh dan geuiem. Wala asra li syakkin fi harfin ba'da tamamiha. Dan hana jeuneh memberi bekas bagi ragu pada satu huruf sesudah sempurnanya Fatihah, ka trok waladdallin. Ka ragu teuh, peue na meukheun bunoe, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na meukheun nun, iyyaka na'budu wa iyyakasta'in. Na nas. Saboh huruf. Nyoe ka trok waladdallin, ka keujeuet nyan. Abu na meupeuet matan masalah takadum ni. Apabila rukuk makmum sebelum imam dan hana batai seumayangnya makmum, maka sabit pada sengaja disunatkan baginya makmum kembali kepada deng untuk rukuk lom serta imam. Di surah bunoe bèk i'tidai. Keulaén i'tidai ngon beudôh tu. Tabeudôh dong na tarukuk sigoe teuk ngon imum. Jeuet na. Bèk i'tidai, i'tidai ka dua boh rukun. Dan mengulang ia sebelum tamam. Aneuk, bieu tuléh. Wasta'nafa qablahu. Meunyoe ka abéh, hana payah ulang lé. Sek bak saboh huruf ka abéh Fatihah, hana payah ulang lé. Tapi meunyoe gohlom abéh, payah ulang. Wasta'nafa qablah, mengulang ia seseorang sebelumnya tamam. Dan disunatkan sesudah takbiratul ihram akan iftitah. Allahu akbaru kabira. Nyan hana roh seumayang manyét. Seumayang manyét kana geuyue segera. Nyoe peue teuma? Seumayang manyét hana sunat doa iftitah, laén sunat mandum. Ma lam yajlis makmumun. Pajan masa sunat baca doa iftitah lheueh takbiratul ihram? Selama belum duduk makmum. Nyang na duduk makmum meunyoe taikot bak tahiyat akhé, adakala tahiyat awai imum. Bak laén hana kan? Imum ka geuduek tahiyat awai, tapike tanyoe ka akhé, tateukeubri taduek aju nyan, watèe beudôh hana sunat doa iftitah. Meunan cit tahiyat akhé imum, teukeubri taduek, nyan tabeudôh hana lé doa iftitah, bismillah. Walaupun takut ia seseorang akan luput surat makmum. Meunyoe geubaca doa iftitah, lheueh nyan teuk baca Fatihah, geurukuk imum, seumayang sir. Karena meunyoe seumayang jahar, meunyoe deuh bacaan imum ka hana geusurat, hana geusunat makmum baca surat. Nyan seumayang sir. Meunyoe takeudi tabaca doa iftitah karena ka awai teungku imum tamong lam seumayang, han meurumpok baca surat, baca doa iftitah mantong, walaupun hana meurumpok baca surat. Fata'awudzun, maka sunat lom membaca a'udzubillah pada tiap-tiap rakaat. Basmalah tika ayat Fatihah bunoe. A'udzubillah kon ayat, tapi sunat. Dan wakaf di ateueh ujong tiep-tiep ayat daripadanya Fatihah. Nyan wakaf istilah tajwid, nah, berhenti. Bèk saboh nafah. Jadi plueng keunoe kan? Kon wakaf tanah. Wakaf tajwid. Berhenti di ujong, bèk kepala. Ujong tiap-tiap ayat daripadanya Fatihah. Berarti surat hana sunat. Surat jeuet saboh nafah aju. Bèk abéh. Tapi meunyoe Fatihah, nafah lah. Meunyoe tapiôh tiep-tiep ujong ayat. Kiban? Makruh. Tapi na peraturan dalam kitab usul. Nyoe peraturan mantong di lapangan, cit bak Tatentukan. Meunyoe na nahi nyang sareh, tapi kon nahi lil hirmah, kontan makruh, hana kredit. Tetapi nyang geupeugah sunat mantong untuk muqabalah jih hana larangan nyang sareh khilaf aula. Nyan ét nyang ék lôn ingat, tugaih droe neukalon lom. Ta-usul, nyang peureulée peugah keu gob. Ya. Tapi lôn peuingat, peureulée peugah keu gob kalon ibarat. Bék na kalata lôn. Na nyang lôn ingat hana teuntée beutôi. Nyan lahé ibarat minha kan Fatihah. Tapi ka na peundapat laén, ka guru nyoe, Ibnu Hajar, tasambong basmalah dengan alhamdulillah. Kiban takheun? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Laén wakaf. Tapi laén, al-afdalu waqfu ala ra'si kulli ayatin. Nyang aula bék wakaf di ateueh an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Bék piôh inan. Kon wakaf tamtum dan kon ujong ayat. Dan disunatkan baca amin sesudahnya Fatihah. Aqba nyan meuiring. Waladdallin, amin. Nyan seumayang sidroe teuh. Dan sunat lom membaca amin serta imam jika mendengar ia. Fatihah imum deuh tadeungoe. Nyoe na payah surah lom. Hana mi deuh-deuh suara nyang geuceukeut dalam kitab nyan mandum suara asli. Teukeudi hana mik deuh bacaan Fatihah Teungku Imum, nyan watée amin Teungku Imum, sunat lé geutanyoe makmum ikut bersama-sama. Cuma meunyoe neumita ibarat nyang beusareh hana mik, hana cit mumik tan pu geupeugah hana mik, cit hana mik. Nyan teutap peugangan lôn saboh bak teuntang ureuëng hana peudong Jumaat di gampông droe wajéb jak u gampông laén nyang na peudong Jumaat. Syarat wajéb beudeuh azan, kon di meuseujid, di batas gampông nibang. Geuteukeudi teuk surah inan sidroe ureuëng rumoh gobnyan di ateueh bukét atau icong bak kayée. Watée iban deuh, meunyoe bak saré, han deuh, hana wajéb jak. Padahai deuh. Karena deuh nyan kon suara asli, suara timé lé angén. Sidroe ureuëng teuk lam urông geuduek. Han deuh, watée bak saré, deuh wajéb jak. Nyan neumita palaén meunyoe na, meunyoe bak lôn ka jeuet nyan mantong keudali. Beurangkapeue mantong meuceukeut suara, baik azan, sunat seuôt, han jeuet tapeugah haba, uroe kiamat geubalek rupa keu keulidée kana. Watée na ureuëng baca Al-Qur'an, "Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Pat lom, papa na suara asli. Watée imum jihar surat pakai mik, teukeudi hana mik geutanyoe han deuh sunat baca keudroe. Ka lhée boh ka jeuet nyan, apa laén meunyoe na meuceukeut suara, suara asli. Wa ayatun ba'daha, dan disunatkan satu ayat. Na satu inan peue ayat nyan? Ha? Nyan kon ta lil wahdah. Meunyoe baqaratun ka leumo inong. Ta lil wahdah, seekor lembu maknanya. Ayatun kan hana inong agam, kan? Huruf dalam satu kalimat. Ayat hana satu berarti. Ayat sesudah Fatihah. Ubé galak. Cuma termasuk ayat satu huruf di awal surat, termasuk nun, qaf. Wa fil au, u, kon au, layaini. Dan disunatkan baca surat pada dua rakaat yang pertama. Seumayang nyang leubeh kiban roh. Seumayang beurangkadup rakaat mantong. Nyang sunat baca surat boh imum boh makmum di dua rakaat yang pertama. Nyang ka ilop untuk. Seumayang beurangkapeue mantong, peureulée sunat rakaat beurangkadum mantong. Nyang sunat baca surat boh imum boh makmum di dua rakaat yang pertama. Li ghairi ma'mumin. Beugisoe sunat baca surat bak dua rakaat nyang pertama, bagi kon makmum kait yang mendengar ia. Hana klo. Kon mendengar suara imam. Jadi nyoe matan hana habéh tuléh. Meunyoe secara lahé kan sami'a nyang na deuh deungoe, hana klo. Wa fi jum'atin. Nyang ka habéh. Dan sabit pada seumayang Jumat dan Isyanya Jumat itu Jumat dan munafik. Surat. Uroe Jumat kombinasi Jumat dengan munafikun, Isya Jumat pih kombinasi surat Jumat dan munafikun. Oh, panyang that. Diprotes lé ureuëng sakét ôt. Au sabbih wa hal ataka, ataupun sabbih dan hal ataka. Nyan nyang hai tapike, beurangkapat tajak seumayang Jumat jareueng. Meunyoe nyang peurtama Jumat dengan munafikun kon jareueng cit hana. Paleng na jikoh sikhan, nyan hana si. Katak-katak hana si na. Nyang geuyue geupunoe, icok Jumat bak ujong, icok munafék bak ujong. Nyan hana hasil sunat di segi geusunatkan surat Jumat dan munafikun. Di segi atai likot, ho bunoe, wa ayatun ba'daha, dum nun ka jeuet, kaf ka jeuet. Abéh salah-salah surah lah. Dan suboh Jumat, alif lam mim tanzil, nyan sajadah. Dan hal ata. Dan maghribnya Jumat, Al-Kafirun dan Ikhlas. Nyan hana meucéh berjamaah nyoe. Dak seumayang sidroe, lagée nyan cit. Kecuali Jumat na seumayang sidroe. Kadang na nanti. Dan meuka habéh lom, disunatkan takbir pada tiap-tiap turun dan naik. Dan seumayang keunan naik turun. Watée turun takbir, watée naik pun takbir. La min ruku'in, tidak takbir rafa' daripada rukuk. Nyan sami'allahu liman hamidah. Wa madduhu, dan jeuetnya takbir. Nampung jeuet beupanyang. Allahu Akbar, nyan biasa hana jeuet. Nyoe tajeuet bacut, Allahu Akbar. Na jeuet panyang. Dari sujud kedua sampai deueng. Allahu Akbar. Bék lagée tetangga sebelah. Tetangga sebelah jih puntong, walaupun jiôh perjalanan dari sujud kedua keudong kan jiôh, awaknyan hana Allahu Akbar. Wa madduhu, jeuet. Wa jahrun bihi, dan disunatkan lom jihar dengannya takbir, li imamin, bagi imam. Dan dimakruhkan jihar bagi kon imum. Nyang ka balek lom, inoe hana geupeugah tadi. Nyai dalam meunyoe han trok suara imam keu mandum makmum, sunat bagi ladôm geujihar nak deuh keu makmum di likot. Dan mubalek geujihar deungon toh nyang geujihar oleh imam, termasuk sami'allahu liman hamidah, geujihar cit lé mubalek karena zikir intikalat. Dan geusir teumpat nyang geusir oleh imum, termasuk Rabbana lakal hamdu watée i'tidal. Nyoe peue lom, rukun lom. Nyoe. Hana geupeugah sapeue, rukun laju geutuléh. Tateuteuek droe lé leumboi padub. Nyoe bunoe ka lheueh baca Fatihah. Tamulai bunoe baca Fatihah, likot han teupuléh. Watée taseumayang teuk muphom keudroe. Lheueh baca Fatihah, rukun seumayang lom rukuk. Kiban cara tarukuk? Deungon inhina. Inhina bu bungkôk droe ukeue. Dubna bungkôk deungon sikira-kira trok dua paleuet akan dua teuôt. Hana geuyue peuduek inan. Teukeudi tapeuduek paleuet ka trok bak bruek teuôt. Nyan peue nyoe sikureueng-kureueng. Nyoe. Sikureueng-kureueng. Adak hana santeut antara rueng ngon ulée ka cit meunoe. Tapi ka trok. Untuk nyang sempurna kan beusanteut rueng ngon ulée. Nyoe sikureueng-kureueng. Inhina, meunyoe inkhina bot. Inhina bungkôk ukeue. Inkhina u likot. Inkhinas kon inkhina. Bot. Hanjeuet nyan. Nyan akai awak Bani Israel. Bani Israel watée tamong kota Mesir, geuyue rukuk lé, ibot, geuyue kheun hittatun, ya. Hintatun, gandom. Sira ibot ilakée gandom. Mukhalafah buet. Dan disunatkan menyamakan belakang. Beusanteuk rueng deungon takue nyang ka sempurna. Dan disunatkan lom mad, bék ambil, ambil nyan gadôh pruet teuôt tu. Memegang dua lutut dengan dua tapak tangan. Dan disunatkan mengatakan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi tiga kali, kon baca salasan. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi salasan. Dan disunatkan ulang rukun. Baik, meurul laju. Rukun seumayang lom iktidal. Kiban cara iktidal? Kembali bagi permulaan. Permulaan tadong, yo geulo rukuk. Watée tarukuk, tagisa bak sot nyan iktidal. Dan disunatkan bahwa berkata ia seseorang pada bangkitnya dari rukuk untuk iktidal, "Sami'allahu liman hamidah," nyan sira beudôh. Wa ba'da intisabin, dan sesudah tegak lurus kacok tadeng, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Meunyoe ba'da watée wakaf ba'd. Meunyoe ba'du hanjeuet wakaf ba'da, ba'du laju. Karena na mudhaf ilaih nyang ka geubeuh. Nyang mana? Lôn tajwid hana gop muphom. Di na peurunoe aneuk miet bak TPA nyan bék ba'da. Ba'du. Dan sunatkan kunut di, keu deungon, di salat subuh dan witir nisfu akhir daripada bulan Ramadan. Dan disunatkan kunut bagi ketinggalan sembahyang fardu karena turun bala. Watée kana bala, boh keu geutanyoe, boh keu sesama muslim nanggroe nyang laén, disunatkan baca kunut. Tapi na cit nyang geuboh nan laén, kunut nazilah, kunut turun-turun. Nyang turun kon kunut, bala. Walaupun sidroe ureuëng keunong bala, tapi nyang mutaaddi manfaat. Lagée idrop ureuëng na iéleumé, idrop pemberani. Takut dari musuh walaupun sesama muslim. Kemarau, darut, waba, taun. Tapi beda jih meunyoe kunut bak seumayang suboh dan kunut bak akhir Ramadan, witir akhir Ramadan, sunat adhaf. Kunut nazilah karena geutuntut setiap seumayang kon sunat adhaf, teukeudi tinggai hana sunat sujud sahwi. Deungon peue tabaca kunut? Deungon umpama, "Allahummahdini fiman hadaita," hingga akhirnya. Wa jahara bihi imamun, dan geupeurayeuk su deungon bacaan kunut oleh imam. Dan nyang geukheun kunut teuh dari awai sampai akhé, karena isinya tiga. Yang pertama doa, di teungoh-teungoh pujoe, di akhir seulaweuet. Nyan bandum kunut. Meunyoe imum geujak jihar. Jadi kheun fa innaka taqdi lé imum secara sir, nyan tidak ada perintah. Bahkan keujadian jameun lagée nyan geubaca kunut trok ulama dari Arab dua droe di Banda Aceh. Geukalon teuk imum geusir bak fa innaka taqdi. Geupeugah nyang geuyue lam agama ka lagée nyan. Geuyue jihar mandum. Wa ammana ma'mumun sami'a, nyang kalon sami'a geubaca amin lé makmum nyang deuh deungoe jihar teungku imum. Nyang hana deuh baca keudroe. Inoe lé na geupeugah ata nyan. Nyan kan? Geukheun amin lé makmum bak teuntang doa meunyoe rayeuk su teungku imum. Karena boleh jadi teungku imum hana geuparayeuk su, karena sunat pun. Kunut kan sunat parayeuk su. Hana geuparayeuk. Nyan baca keudroe. Meunyoe geupeurayeuk teuntang doa kheun amin. Meunyoe kon doa, kheun keudroe. Wa innaka taqdi, kheun keudroe lagée nyan. Adakala punoh, bala. Adakala sadaqta. Ya, sareh lom ya. Wala yu'amminul ma'mum lis-sana. Ha. Bék ilée tamita beuna langsung geutham upat. Watée fa innaka taqdi, nyan bék kheun amin lé makmum. Bal yusannu ayyaqula sana sirran. Kheun secara sir lé makmum, yaitu fa innaka taqdi hingga akhé. Ataupun nyan nyang phui lom, ideungoe mantong hana kheun sapeue. Nyang amin teutap hana. Dikheun keudroe adakala ideungoe mantong. Karena sana zikir tidak layak dengan baca amin. Musyarakah aula. Geukheun lé imum, fa innaka taqdi, geutanyoe pih takheun. Nyoe baca amin hana surah. Karena zikir dan sana nyang geuyue baca amin bak geutanyoe laén apabila deuh tadeungoe bacaan imum bak doa. Nyang ka putôh, hana payah mita lé. Putôh mita na, nyang lé mita meunan na teungoh sunat kheun amin bak fa innaka taqdi, nyoe ka geutuléh hana sunat. Dan dimakruhkan bagi imum geutakhsis droe nyan deungon doa, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Geuh nyan geupimpin doa. Geumeudoa, beutôi, nyan meunyoe na.